Guys, anjing ini mencoba meluncur dengan papan seluncuran. Apakah berhasil? Eits, sebelum lanjut kalian pilih pelihara kucing atau pelihara babi. Jika kalian pilih pelihara kucing tekan like dan subscribe dan komen kalian pilih yang mana. Oke lanjut. Wah hebat, ternyata dia berhasil mendarat dengan sempurna ya guys. Kira-kira kamu bisa nggak?